Selamat sore menjelang malam. Perkenalkan, saya Foni dari Cangkeman KPM. Ya, yang kemarin request, Bang, sepeda yang di video itu warna hitam ini paketnya apa? Tolong share nama-namanya, ukurannya, belinya di mana, gini-gini. Banyak DM seperti itu, inbox seperti itu. Dan aku main itu sepeda ya gak proper banget, cuma iseng. Yang penting ya bikin happy. Maklum, sibuk kerja dan udah tua. Oke, ini nanti akan saya live check sepeda hitam ini, full pack ini, ya buat inspirasi Anda, buat teman-teman semua. Oke, terima kasih, pantau aja ya. Oke. Oke, saya mulai dari parts dari atas dulu ya, nanti sampai belakang. Kita parts pakai Federal ukuran 875, belum kepotong. Nah, sengkang. Grips dari MTB. Empuk. Stem kita pakai Federal. Top load ini udah nggak nih, kayak ada 10 sini. Headset Sat Pro tapi dalamannya WTP kayaknya nih. Terus Ford kita pakai 1 plus juga. Awet nih, udah lama ini. Tire dari depan sama belakang pakai Odyssey 330 ya, 230. Rims ini pakai kita 1 plus Summit. Awet juga, depan pakai 1 plus Summit, belakang juga. Mana ya stikernya? Sama pokoknya, lupa aku stikernya sebelah mana. Terus Spock atau Ruji pakai WTP juga, depan belakang. Front hubnya pakai Salpro. Udah kok agak pudar itu. Belakang pakai Primo. Reset Primo 9T dong. Terus yang Gore itu no label. Belakang juga, pack juga. Frame ini kita pakai Versus WTP Versus tahun 2013 ya. Ini ukuran 25, CS nya lupa aku. Pemain cek aja di Google, WTP Versus 2013. Ini kita set sama pivotalnya no lap, panjang nih. Ini setnya dulu WTP Slim, di recover sendiri nih pakai kain. Kain bentuk bagus lah, ada motifnya di luar. Terus apa ini, crank kita pakai WTP ini. Terus pedal eklat. Terus ini sporket pakai iklat 28T. Terus chain KMC ini kayaknya, tapi yang model hulu. Ini lo Primo. Udah itu aja. Backcheck full pack yang sering saya pakai buat main sepeda. Kadang ikut event, kadang ikut kompetisi, walaupun kalah menang ya enggak apa-apa, yang penting kumpul sama teman-teman. Ya, ini sedikit review. Oh iya nih, kemarin yang mau dengar suara kasetnya Primo. Nih ya.
jangkrik. Jangan dipakai nih, hujan terus kok Kota Pro tadi bulan